سئلوا التاريخ عنا ما وعى، من حمى حق فقير ضيعا، من بنى للعلم صرحا أرفعا، من أقام الدين والدنيا معا. سئلوه سيجيب المسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون. نحن بالإيمان أحيينا القلوب، نحن بالإسلام حررنا الشعوب، نحن بالقرآن قومنا العيوب، وانطلقنا في الشمال والجنوب، ننشر النور ونمحو كل هون، مسلمون مسلمون مسلمون. Ayirraddunna baxamaano DBO raadoone macciishshaanonke sa'u lamalara isi isliminnu maati yaannohunni umi gafa la'ne techora layinki gafa ki'ne widira qole sayisate sheemaate'ne baxxinoommo. Sheemaate'noommo garinni kuneeti haa'ne shinqoommo ledonke ikkitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Isliminnu mittoonsate amma'nooti. Isliminnu amma'no wole amma'nonni baxxitannori giddo mittunna lowiidi coyi Allaha mittoonsate aana xintamate. Mitootu mittunna lamu gamba yee mitto ikkanno yitanno. Seekkitine hedde mittunna lamu gamba nafu yiiha ikkiro sase ikkanno. Mitto aana lendiro lame ikkanno mitto yitanno. Ikkiro nafu mitto aana lendiro lame sase ikka dandaanno. Hakkiinnino sa'ne togoonni lendenna xeinse Maganoho yaa lowonta maala'lissanno. Hattono ree kaino godowame ilamino yee heda addinta ayirritanno. Allah subhaanahu wa ta'aala kuri'uu yitannorinni baalurinni xalalaho. Allah subhaanahu wa ta'aala huwanteemmo wodana wo'munkura onke yineemmo. Ninke muslimootu heeshshonkerano ikko reyonkera ilaakkiha ilamaakkiha ilinokkiha ilaminokkiha lawishshunna gutishshu nookkiha xintunnihanna jeefonniha mitto Allaha calla magansi'neemmo. Nabiyyu Iisino alayhi salaam Allah subhaanahu wa ta'aala nabiyyaatenna soqqamaano giddo mittonna ayirrado Allah subhaanahu wa ta'aala nabiyyichaatinna soqqamaanchooti yine ammanneemmo. Allaha keerii aanansa ikkona. Allah subhaanahu wa ta'aala tenne hajo daafira ayirradu Quraanisi giddo togo yaanno. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. يعني سورة الفاطر كيرو سست آنا كومانا كيئن آنا نوت الله التقاق Allaha agurranna gordunna baattote giddonni ittinayre aanno'nehu wolu kalaqaanchi nooni? Iso agurranna wolu magani dino. Ikkixana hiikka higgine shawwu yitinanni yaanno. Allaha qoleno togo yaanno. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Yaa Muhammad yii salaati'yano gorro'yano heeshsho'yano reyo'yano kalqete mootichite yii yee Allah subhaanahu wa ta'aala nabiyyu Muhammadira coyi'rino. Ninke muslimootu halaalunni magansi'nannihu mitto Allaha agurranna wolu horonta dino yineeti ammanneemmo. Heeshshonkeno reyonkeno mittu Allaha callunnite. نحن بالأخلاق نورنا الحياة، نحن بالتوحيد أعلينا الجباه، نحن بالبتار أدبنا الطغاة، نحن للحق دعاة ورعاة. ذلكم تاريخنا يا سائلون، مسلمون مسلمون مسلمون. Isliminnu xintu amma'nooti. Isliminnu manchi beetti kalaqami gedensaanni afaminoha woy kalaqaminoha ikkikki manchi beetti baalu isliminnu amma'no aana ilaminonna ilamanno. Hattono isliminnu kalqete kaimaatinna jeefooti. Allah subhaanahu wa ta'aala qulqullaa'u Quraanisinni togo yaanno. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سورة الرومي giddo sajjoo kiiro aana tirono togo yitannote halaalu widira tuqqoottoha ikkite albakki amma'note suwisi Allaha manna ise aana kalaqinota ikkitino amma'no amaxxese. Allaha manna aanaho kalaqino amma'no soorra dihasiissanno. Tini suwashsho amma'nooti, kayinnilla duuchu mannooti degentino yaanno. يا أخي في الشرق أو في المغرب، أنا منك أنت مني أنت بي، لا تسل عن عنصري عن نسبي، إنه الإسلام أمي وأبي. إخوة نحن به مؤتلفون، مسلمون مسلمون مسلمون. Isliminnu egennote aana xintamino amma'nooti. Isliminnu tunsicho ikkite keeshshitino kalqe caabbichu widira qole abbino. Isliminnaho yaa sammi yee haaqenna yaatto harunsa ikkitukki jawu malaayikichi Jibriil alayhi salaam widoonni hige ammanamaanchunna baxamaanchu nabiyyi Muhammadira kulantino qulqullaawo Allaha subhaanahu wa ta'aala yaattooti. Tini qulqullaawanna xalala Allaha sokka manchi beetto gowwimmatenni egennote widira abbitinote. Allaha subhaanahu wa ta'aala togo yaanni xawisannonke. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. سورة يوسف giddo mitte xibbenna settete aana togo yitannoti roseno. Tini Allaha widira woshsheemmo doogo tajete woy egennote aana xintantinote. Anino harunsannoehuno xawo ikkitino taje aanaati. Allaha xalalino, anino gutisaanote ledo dikkoommo yii yaanno Allaha subhaanahu wa ta'aala nabiyyu Muhammadi. Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam manna woshshino doogo woy isliminnu egennote aana xintamino. Egenno yineemmo woyite magansi'nanni gara calla ikkikkinni xaphooma egennooti yaate. قم نعيد عدل الهداة الراشدين، قم نصل مجد الأباة الفاتحين، شقي الناس بدنيا دون دين، فلنعيدها رحمة للعالمين. لا تقل كيف فإنا مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون. يا أخ الإسلام في كل مكان، قم نفك القيد قد آن الأوان، واصعد الربوة واهتف بالأذان، وارفع القرآن دستور الزمان، واملأ الآفاق إنا مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون. Ayirraddu macciishshaanonke isi isliminnu maati yaannohunni layinki gafa kowiicho uurrinse aanannoha dagganno lamalara ki'ne widira qolle sayinseemmota sheemaate e'nanni aantanno qixxaawo widira hinge sa'neemmo. ዓለም ተይዛ በድንቁርና ግፍ ተንሰራፍቶ ኃይሏልና፣ ዓለም ተይዛ በድንቁርና ግፍ ተንሰራፍቶ ኃይሏልና፣ እዚያ ዋሻ ውስጥ አንድ ሰው ነበር የዓለማት እዝነት የፍትህ አባት። እዚያ ዋሻ ውስጥ አንድ ሰው ነበር የዓለማት እዝነት የፍትህ አባት። غار حرا غار حرا ውሎህን አውራ፣ غار حرا غار حرا ውሎህን አውራ። አንተ ዋሻ ሆይ አንደበት አውጣ፣ ማን ነበረብህ ራእዩ ሲመጣ? አንተ ዋሻ ሆይ አንደበት አውጣ፣ ማን ነበረብህ ራእዩ ሲመጣ? اقرأ ብሎ ሲያናግረው መክተብ ማንበብ ላልተማረው፣ اقرأ ብሎ ሲያናግረው መክተብ ማንበብ ላልተማረው፣ ተአምር መጣ ድንቁ ቅርሳችን ከአምላካችን ተአምር መጣ ድንቁ ቅርሳችን ከአምላካችን ከሰው ባርነት አላቀቀን ግዑዝ ከማምለክ ነፃ ወጣን ከሰው ባርነት አላቀቀን ግዑዝ ከማምለክ ነፃ ወጣን መሪያችን እርሱን እኛም ተመሪ አስጠንቃቂም ነው ብስራት ነጋሪ።